Mon souffle se coupe. Je sens ta présence. La peur me tiraille le ventre. Voilà 1 an que je te vois inculte et aujourd'hui, je vais enfin voir tes formes, tes taches, ta peau, son grain, son odeur aussi. Je vais enfin pouvoir fixer tes yeux. J'espère que tu es comme je t'imagine, le sourire aux lèvres, le regard profond. Je m'avance. Tu es à ma droite. J'ai reconnu dans un coup d'œil furtif le panier renversé à portée de ta main. Mon regard te fuit et j'avance la tête baissée vers toi. Sur les pas de Fouché, je l'entends te dire « Combien de fois suis-je allé vers toi, lentement, comme vers une tombe, combien de fois ? Et aujourd'hui, je vais encore vers toi. Je t'ai toujours aimé, je t'aime, tu es proche et tu as pour gardien le silence. Nous y voilà, bientôt tu pourras lire en moi, quand doucement je lèverai la tête que nos regards se croiseront. Et déjà je me baigne dans tes yeux. Je ne cligne pas, je résiste aux larmes qui lentement montent en surface. Bientôt une poussière cogne ma pupille et déjà j'ai perdu à ce petit jeu que nous faisions souvent. Je ne regarde même pas ton corps nu, envoûté par tes yeux et l'énigme que tu caches. Fais-moi un signe. Je m'approche tout près de toi jusqu'à ta bouche que je décortique. Cherchant le cheminement de Manet, son choix pour cette couleur, la taille de son pinceau, l'aspect de la peinture, le sens avec lequel il a frôlé de son outil la vulgaire toile pour que, comme par magie, la peinture prenne forme humaine. Comme Dieu de sa glaire a fait l'homme, Manet lui t'a donné la vie. Et ceux qui ne la voient pas sont bien sots, ceux-là qui ne regardent qu'avec les yeux. Reprends ton souffle, sors de ta trop longue apnée, repose ton gros orteil si tu es là, juste une fois. Prouve-moi que je suis sur la bonne voie. Chuchote-moi quelque chose. Fouché avait raison. On a dit de toi que tu étais sèche, plate comme une carte à jouer. Je sens au contraire ta chair moite. Tu as le regard mort et plein de science que l'on voit sur les statues des dieux passés. J'entends les rumeurs de ceux qui te disaient sans relief. Gorille femelle. Elle est grotesque en caoutchouc. Ne voyait-il pas que le trait dont tu es cerné par son épaisseur plus ou moins grande suggère les volumes ? Que le trompe-œil qui fait paraître rond ce qui est plat, c'est suggérer la vraie rondeur de ton visage, de tes bras, de tes jambes. Tu n'es pas une divinité factice. Le dessin qui t'entoure n'est pas une caresse de Dieu, mais une caresse d'homme. Et quand bien même, si tu sembles venir te poser sur la toile, comme un sticker, c'est ta présence et toi seul qui donne le sens à l'œuvre. Et si j'avais vu ta peau se détacher dans un coin de la toile, bien sûr que je t'aurais prise avec moi. Sauvagement, comme des chiens de chasse qui se battent un gibier, je t'aurais arraché de ton fond, croquant à pleines dents dans ton cou pour voler le tissu transparent et nacré de cet épiderme féminin où la brosse passe, douce, légère et pénétrante comme une caresse. Proust m'a conté lui-même la genèse de ce tableau, allongé avec Manet sur l'herbe du Gennevilliers, regardant les gueules blanches sillonner la Seine et enlever leurs notes claires sur le bleu de l'eau foncée. « Il paraît qu'il faut que je fasse un nu, lui dit Manet. Bien, je vais leur en faire un dans la transparence de l'atmosphère, avec des personnes comme celles que nous voyons là-bas. On va m'éreinter, on dira ce qu'on voudra. » C'est ainsi qu'en août 1862, il narra sur la toile une histoire singulière et mystérieuse, signée par le regard fixé avec une irritante énigme. De toi, Victorine. Jamais tu n'as fléchi au coup de canne, jamais tu as fermé les yeux frappés par la pointe d'un parapluie. Je suis si faible face à toi. Regarde-moi. Ici depuis moins d'un quart d'heure et déjà mes yeux sont humides, mes genoux tremblent. Je te laisse à ton public. Prends soin de toi. Et surtout attends-moi. Je reviendrai à chaque saison jusqu'à comprendre tous tes mystères. Lentement je m'incline, poursuivant la visite de cette vieille gare, les yeux au sol, cherchant dans les reflets du carrelage les traits de ton visage, la forme de ton corps. Je t'aime trop. Je t'aime trop peu, lâche de ne pas rester plus longtemps avec toi.